Ngay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Dito'y balay manan tinagiinuman nyo kadakiti kumparem si ka Joel? Sagpaminsa lang, Sonya, bakit si kakit mo? Naimbag gumamot, ano nagdalos ka? Nadalos ti balay a pinanawak. Ngam kastoy ti basang putak. Eh, dalusan ka to, bakit? Ayan. Kaano, Hinto nagsapa. Nakalakit din matlakay. Amom anagapuak iti opisina. Ngam kastoy pa ilang ti madanunak. Siyak pa ti aginaw iti inusaryo kadagiti kumparem. Bayam din na bakit? Sakto ti mga ramig ka kita. Uray mo lang, amin na. Kaano nga rod, Intun sa marunong aldaw? Isong aglati dagiti usar dito'y balaykat. Takastaka. Ay, stress la ka na yun ti ipapaay mo, Joel. Stress. Antay, matikas dyan. Siyempre, saan mo nga mo? Anya ko mga menti paka-stressam kat mayat mo, tibiyag mo. Agtrabaho ka laang, no kaano, akay kayat mo. Pag-ungit man, ti baka mo iti rabi. Joel, anak ko. Ay, saan mo tatang? Ay, no. Taglibak ka pa lang. Kinmangag dito'y balay. Ay, kwa tatang. Kita mo't at tulungam ni bakit mo. No kastang awan ti pakipurdiam. Agdalos ka mo. Aramidam ti maarami di balayaw. Amumit amang opisina ni baga mo. Amok na tatang. Sana masapon nga palagip yun. May palagip ka Takas na maliplipatan mo ti responsibilidad mo, anak ko. Ay natatang. Amok ti responsibilidad ko iti pagtangan mi. Saan ang masapol na dubli-dubli nyo? Makatitilang! Mari Sonya, agriin kan. Mari, nalpasan ti lunch break tayo, Mari. Nagpartak man, Mare. Ay, kasla na puyatan kamat ngamin, Mari. Ta nagdalusak. Kan naglabak pa'y ngamin, kumari. Kat nilakay mo ngay. Ay, nilakay ko pa'y lang ti ko ng Mari. Saan ang mapagtalkan, day? Amom ka di. Kalpasan ti trabaho tayo di kalman. Siyak pa'y tinagdalos itinag-iinuman day balay. Ay, nawaw. Nalabasan ti kasta, Mari. Si kalangarudan ti ang trabaho. Ay, talaga, Mare. Grabe mo ti stress ko iti asawak. No nalaka lang ti agisukat iti asawa. Si kakit di mat, Mari. Maala, tumakdar ka nitan. Mapan kan iti working table mo. Amangan numakita na kanisar ang nakailad di ta sofa. Awan ka diti trabaho mita, Sonya, bakit? Day off ko ita. Apay ka di? Saan ka ngagluto iti pamigatan ta? Ay, nawaw. Si kamutan ati agluto, Joel. Anya kalakit din aya. Iuray mo mo't aminan kanya. Pag inanaanak mo't Sikat ti babae, bakit? Sikat ti awan ti trabaho na. Isu akitaam kumamot ati maaramid dito'y balay. Puunay mo'tan. Masapul pa'y laang nga ilutuan ka. Wala. Agluto ako, bakit? Ayan na nga, itinlutom ama si Dalakay. Awanan na. Naibusan. Ay, nawaw. Lukas ta?
Si damlaang tinlutom? Eh kaya umutin baka mailutuan ka. Saanan ama sapol ama ibagadaytakan ka? Common sense matan Intot sumarunong amin baka lawlawagan. Ay na, Joel aya. At dati hotdog itere. Mangit-prito ka lang tabakal. Ay, hinton madamdama. Siyak manan ti aggunay dito balay. Ay, stress ko launa yan akanayunan. Ay naapo. Ay nawaw. Abay kasta tilang si kason niya. Apay ka di? Nangisik ti igid dagiti matang. Madansama ka pimpinuyat mo ha. Ay nawaw. Kapinpinuyat adagos lakay. Di la mabalin anabanugak lang. Italaang man ang napasamak ti kasta. Pangasi ma. Nabanugak iti trabaho. Di nakpagpanunutan iti dakas. Wala. Tamairama na kasigurado. Kaslan na black iron ka ba kay? Gagangay na Gagangay ti kanayon ang ma-stress kan mabambanog. Agsarbing katap no makita. Anyang tulaang ti panunutin lagi ti kalugaran tayo no makita ta ka. Ay wanag paisuan niya. Stress kon samot tanda itoy. Oho, stress ma rin ti bagbagam dita. Stress lang, mabalaklayang ka. Anya? Ta saan ka pa'y amamati? Ay nawaw, kung naklakit din no asino ti masalaw ko iti dalan. Si kamat gayam sunya. Da kayo kitdimot na napinang. Di na ka di mailasin? Nanano ka sunya? Hapayakas ta tilangam. Daytoy ka di nana? Nagisit ti igid dagiti matam. Kasla na black ayan kamatan. Kinabil na kansama nila kay Mau. Kaslakas dayon anana. Sapay dua matam. Stress kan bannog ko siguro daytoy nana. Sak ngamin ti aggungunay ije balay kalpasan ti trabaho. Awan mo ti maitultulong nila kay ko. Isupay kiti ti may sa apaka is-stress ha. Ay kat agin na nakangamin uray sagpaminsan laang. Madimot laang no trabaho akanayon ti adda iti panunot mo. Ay nanana, no adak lang ije balay, doble ti stress ko kinilakay ko. May mayat pa no adak langan iti trabaho. Apay Joel. Ay nawo, apay mo rin tatang. Apay akas jay tilang adi baga mo. Nasalaw ko di tadalan edi na minsan. Kit nagnisit igid dagiti matana. San ko abasol tatang? San ko akinabil ni bakit ko? San mo din ang ran? Gamdi mo mag-amo at tulungan anak ko. Nabannog lang dahil iti trabaho tatang. No mo man nabannog iti trabaho na. Si kamatan ati mga ramid iti trabaho di tabalayo anak ko. Nagagitmot ni bakit ko tatang? Awan na. Aglang lang agurang ni bakit mo no kasta ka lang. Kasano ngayon lumandan kayo iti anak. Di aglang langan ton asumbe ni bakit mo. Anya. Una yan ti kasta alangan marison niya. Anya nga ro ti aramidak mare. Dumagas kan tuman iti balay kalpasan ti trabaho ta. Ikan ka iti agas ti black eye mare. Ay, epekton sa mo ti stress kan bannog ko daytoy mare. Ay talaga mare. Talaga nga stress dayta. Stress mo dito'y trabaho plus stress mo iti balayo. Equals black eye nga talaga mare. Ay, kasanumot kamin mare. Doble ti stress ko ije balay. Ibagamot kamin kanila kay mo at tulungan na ka mare. Awan pa'y lang mati anak yung kastan ti makpakita na. Amo kun mare. Di naklataik kan iti agas ti black eye ko. Tamakita no anya ti reaksyon ni Joel no kastoy akanayon ti makitkita na mare. Ay wanan niya mare. Mayat. Mayat ta na panunot mo mare. Bareng makarik na nila kay mo. Naalam mare. Makita ano saan ang masikuran. Ay
Ay, kaidik kam kumaan ni kumarim aso niya iti agas ti black ay nala ni anak kao. Nakita kang imisit dagiti igid ti mata na. Imbagak, ngam di namot inalang, tada sa bali a plano na nanang. Ay nawaw, kaasimot jay lang nga na anak ko. Anyan tulangan ti panunutan dagiti makakitkita ken kwa na. Kas jay nakanupay laang nanang, bareng makarik na nila kay na. May samat nila kay napaka-istresan na nanang. Anya, mayat tigas dyan na panunot ni Marison niya nanang. Sigurado nga agbain ni pare Joel no kwa. Anya, di mo tigas talang. Sonya, bakit? Ay nawaw. Anya ti parikot mo aya, Joel. Tablak ay mo Gagangay ti kanayon ang mais-stress kan mabambanog. Siya akong di masiksikuran, tigas talang. An-anun na kaaya ti black eye ko. Nakababay. Anyan tulangin ti panunutan lagi ti tattao. Nung makita na tigas talang ang bakit. Ang mga panunutin da, dinanog ka. Uno saan? Ang mga panunutin da, binaybayan ka. Siya amatan tagparikot, itigas talang ang bakit. Maglaysi ka man kay iti dalan ko, tagluto ak iti makan. Ano? Siya akong tagluto bakit. Anya ti masapol mo, Joel, anak ko. Dakkel ti parikot ko, tatang. Ti black eye ka rin ni bakit mo. Kung tatang, siyak ti masiksikuran amang kitkita. Ang mga nanyapay ti panunutan lagi ti kalugaran tayo. Ay wana mga minani bakit mo baro. Ay na, anya nga taaya ti agas na laysay, tatang. Ina na, anak ko. Anya. Nabanog kan stress lang siguro na bakit mo. Iso akas ta. Kasapulan na ti agina na anak ko. Manungay aldaw, sakbay nga gimbag, tatang. Kahit saan tayo asigurado, anak ko. Ipadas mo nagsaludsog, kanag iti kalugaran tayo. Ang mga noad na ti mairekomendada nga agas. Tapno, nabibay, ti panagimbag ni baka mo. Si kamat gayam pare Joel. Mare, at naman tikat ko sa lutsurin ka. Ay nawaw. Anya day ta pare. Nakita mo siguro tilangan ni bakit ko, Mare. Ti black ay nakaditi kayat mo asawan pare. Uy, Mare. Apay day jay pare. Mare, amang kitin o adate among nga agas. Siya ngaminin ti masiksikura amang kita. Ina nati solusyon na pare Joel. Awanin ti nagduma. Ay awanan pare. Kasapulan ni Marison niya ti ina na. Sobra abanog ken stress ti nakaalaan na iti dayjay ablak ay na pare. Ay, kasano ba yun, dayta? Nakababain ka nagiti ka aruba makikita. Ita, sikabat ng timasikuran pare. Pag inanaam ngamin ni misis mo, pare. Kano mabalen, di mo nayunan ti stress na. Sikamat lang. Ang mga di mo ton may lasin ni baka mau. Hindi kamlata ko man ni Joel iti aramatem akrim. Lani anak kaw. Ay nawaw. Saan ang mabalin nanang? Kaasim ni kumarem. Nagsaritaan min ka ni Marison niya ti may papan iti day tabanag nanang. Di na kayat ti agaramat iti anyaman. Tapno mauma kanu nila kay na amang kitkita ken kuana. Anya? Kasla ipiktim mo't nanang. Kita ket madlaw ang masiksikuran ni Joel. Taim maipay dito'y balay. Saanan ang makaisem? Mabain siguro matlaang nanang. Ang dati ginatang ko para king kason niya, bakit? Anya rin ta? Sunglasses, bakit? Ay nawaw.
Sunglasses lakay. Saan sunglasses? Ah. Si kakit di mo. As long as it sounds bakit? Anya? Wag nga ro dayta. Usaram ata mo saan makita ti black eye mo. Ay, saan ko akasapulan dayta lakay? Pang-asim bakit? Tapno adda ti usaram no kastarong warka. Saanin akasapulan ko nakngarod ne? Panunutin mo't ati baga nagiti tao kanyak lumakita da ka akasta ti lang bakit? Anyan pagbainam. Kat sikamat lang ti may sa makagapon no apay nga inaldaw ang mais istresak. Saan ka ba amamati it stress idi bagbagakkan ka ang mais istresak? Iso nga ron aging matang iti sunglasses mo. Isulaan mo ti amok asolusyon bakit? Inanati ka sa pulak, Joel. Saan sunglasses? Wen. Amok dayta. Tapno adalang ti usaram ita bakit? No agimbag. Di mabalinin nga isublim kanyak ti sunglasses. Siya akong tiyag sa lapay bakit? Anyati ko nun, Joel. Siya ako, ti mangisal lapay kadag iti bado ta, tali na bamay. Siya mo lang tagsagad kin aglutaw, tapno makainanakamit. Are you sure? Yeah. Kaba alam nga ron nga aramidan amin? Well. Tapno may katin na black eye mo, bakit? Sa gamitin ti mabaing, iti kasta lang. Sana bali ang tawang mo ti trabaho kita. Awampay ti pakipurdiyak. Okay. Sika nga rodan ti aggunay dito balay, tamaturog ak pailan. Ni kumparim samot, di kinasaritam di taruwar lakay. So agpay sa bakit? Nya nga iti imbagana. Agsat kami ka no dito balay. Nalawa mo ti salas. Sanay. Abay, di mo kailiw ti raman ti ara. Bakit? Bari po dita. Kontrolak ti bisyok. Tapno saan nga isupay apaka-stressa. Amangan mat, no good for 1 week lang dayta. Saan bakit sa? Naamiros ko husto tinaibaga ni tatang kanyak. Narigat mo agbarinak kasakit ti ulong. Agrobwata kon lakay. Mabit lang bakit? Sigurado ka kadi akabaw lang tagtrabaho. Uray kasta ti lang Ay nawaw. Kabaalak ah. Ti sunglasses mo kay. Sunglasses ko nam. Isumot lang. Aramatim ti sunglasses mo. Tapos saan makita ti black eye mo bakit? Alawunan, ag sunglasses akong lakay. Kasta. Bagay mo ti sunglasses sa ginatang ko para king ka. No kasta, kayat mo anak ka sunglasses akanayon. Bakit mo? Sana kasta? Temporary lang day ka. No aging bagkal, di saan na masapol nga garamat ka iti sunglasses. Agrobwatak nga rodan. Si kamot ti makamo diti balay. Kitaam dagiti maaramid. Bagay mo ta sunglasses mo, Marisol niya. Ginatang ni Joel mare. Usarak ka no rumwarak. Ikatampay man, Mare. Kitaag man, no, kumustang ti black eye mo. Ikato ko na, aday ta mare. Ay, wow. Agim-imbag mo ti black eye mo, Marisol niya. Wan ta makapag-relaxak mo tan. Tamo mo tan ni Joel ti agtrabaho iti unag ti balay mi. No kasta, tultulungan na kanila kayo mo, Mare. Wan mare, kalilaat nga ron agim magat. Nadamag ko ngamin akan kantsawan da ijay paradaan, Mare. Apay ka no ngay. Kanayon nakakanon samot apuyatan, isuan na black ayan ka, Mare. Anya? Amo matandag iti kalugaran tayo, Mare. Mahilig da iti kantsaw. Usto mo't kit di amare tapno agbain mo't basit nila kay ko. Awanin di black eye mo, Sonya, bakit? Hey, saan na masapol nga garamat kay ti sunglasses? Wan ata sa anak mo tan ama stress kan mabambanog. Yes. Saan da ko nakantsawan ni paradaan bakit? Among kada iti kantsaw da.
Kanayon ka kano apuyatay. So akas tatilangam. Kanayon ko nga stressan ko nam ako ma. No? Saan na maulit? Bakit? Kaya pasensya ka man na. Sapay lang kung ata mapakawan na. Katlipatan tan aday jay lakay. Panagkunak at nagbalbaliw ka matan. Siyempre, bakit? Narihigatayin. Ang mga lumaistresan kan mabanog ka man. Di kan tukit di mailasin ay. Ay, nawaw! Ayatan kan ipatag tayo dagiti asawa tayo. No kabaalan tayo, tulungan tayo kit di ida kadagiti trabaho da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, pauna yung tikas ta Edgar. Yes! Bigbigat ang nga nagpurti ulom ngayon siya nga. Ape Awan lat aramidam no di ag sigarilyo. kaya isong alod mitiliwliak. Ay, sa painmukat mo day tatawa ti Seled. Kat manula ang ametro, tinagbaetan tayo kadamari, Janet. Anya kumangay. Ay, nawaw. Yes. Di ka mabaing ka nakwada. Maki ang angot da iti sigarilyom. Saan to ba yung sigarilyo nila kay na? Kaya di na pa agyaman tamak ang angot dahil dilibre. Ay, awan mon Edgar. Pakaalaan iti sakit ti kastangar aramidam. At sino nga may tinangay baga nga, agipatakdil da iti balay da iti asidak tayo. Basol damit layang Kan mabalin ba't nga ilakib na tatawa da? Kaya't mo asawan? Kaaro ba ti agad just para kan ka? Ay, unayan day ta karuba. Uray la inal daw ang makiangot tayo iti sigarilyo da. Ay, wan nga rod nanang. Nasakit matan ti agong ko. Naimbag kumamot no di da ilukat ti tawa da. Tapno saan nga isulang ti maangangot. Saan mat nga rod nanang? Takasla saan mat ang makarik na? Kasaritam tuman din siyang numara na amanak ko. Nabayagan nga agan anos tayo iti kastoy. Wan nanang. Talaga akasta ti aramidag. Tauray siyak. Madanagan akmatan iti salon at tayo. Narigat ti maadaan iti kaaruba nga awan ti respeto na iti padada a tao. Saan nga agsigsigarilyo nila kay mo? Ngam inaldaw mo't amaki ang angot tayo iti sigarilyo ti kaaruba. Ay nawaw, apa ang nakarikip ti tawa kit aldawan Janet, bakit? Wan tamaangot man ti sigarilyo ni Edgar Bertolacay. Anya, Narigat, ang mga no iso ti pakaalaan tayo iti sakit. anya mo day nga tao. Talaga at di mo't makarik na. Ne, sa dino nga iti papanamlakay? Kasaritang nigda. Ay, mabit lang nga lakay. Saan ang mabaling nga uli magtilata? Ang mga panunutan na nga okay lang kata tayo tikastang aramidan na. Ipakaawat mo nga rod anasayat kan kwa na lakay. Wan bakit? Di ka mananagan, ta sa anak mo na makiapa. Ipakamok lang kinkwana ti ipikto ti panagsigarilyo na kada tayo ang aroba na. Nasayat mat no kasta lakay. Ne, si kami Gamberto. Anya ti masapol mo Parts, numabalin ka ti di umat kumalukatan lagi ti tawa yun nung kastang agsigarilyo kayo.
Ay nawaw. Ape akas na ti panagsasaong may kay balay mimit. Ape sa katag desisyon. No ilakip mi wando saan na kititawa mi. Parts. Manula ang amit tro tinagbatan ti balay tayo. Dumanon ti angot ti sigarilyo di balay mi. Kaya kayat yung asawen. Siya ti agad jas pala kada kayo. Kasi dagiti ubing ang makang angot parts. Amang ano isupay ti pakalaan da iti sakit. No diyo kayat ti makiangot. Saan ko napalikot da ita? Ay nawaw. No awanin ti baga, Parts. Mabalin mo ti pumanaw niya. Parts, mag-isarsarita ka na sayaat. Kas na ko nakitayin, da kayo ti agad yas. San asyak ti umayo gulgulwen? Kinasari tayo kaday, ti karo ba tayo, Janet anak ko? Kinasarita ni Berto itay. Ngam iso kano tinatangsit nanang. Ay nawaw. Anya ti ko na aya. Datayo kano ti agad jas nanang. Aniya? Kasaritak tumanan ni Mari Insyang numaranak nanang. Nakipurdiya samot manan dayjay. Awan mo't amakitak iti paraangan da. Ay won, nakita ka nagkuyog na kinisesil itay bigat. Nabanda siguro nakipurdi anak ko. Nagrigat ti kastoy nanang. Naibagampay anak ko. Pagrugyan ti sana pagkikinaawatan ti kastangar aramidan day tanga Edgar. Anya ti iba ka, Mari? Kastoy ngamin Mari Insyang. Nabayagan aparikot mi ti angot ti sigarilyo nila kay mo Mari. Ay ala, pasensya kayo na, Mari. Kinasarita nila kay ko idi awan ka. Ngam nakaungat Mari. Kanayon kumutla nga pagpagaan, Mari. Iso pa hindi pagapaan minulad duma. Ngam nagtangken na talaga ti ulo na. Ang bay Mari. Kasaritak tumanin ti asawa. Agyaman naklaunay Mari Insyang. Awan anyaman na, Mari Janet. Maawatan kayo mo't tauray siyak. Jak mo't kanunungan ti bisyo ti asawa. Kaasi tayo nga awan ti bisyo na. Kan maki ang angot iti sigarilyo na. No kayat na ti agsigarilyo Mari. Iti lugar ko nga awan mapirwisyo na a tao. Awan mo ti ko nang mairikap mo ti tawa, Edgar. Inuray mo pa'y asyak ti mangirikap. Ay nawaw. Asino nga mitin lang ibaga nga inlakip mo ti tawa insyang bakit? Isungalok nga inlukat ko ta agsigalilyo akya. No agsigarilyo ka, irikap mo kumamot ti ridaw kung tawa dito'y silid. Tapno si kalaang ti makaangot. Di ka mangiramraman. Ay nawaw manen. Pangaasim di mo luklukatan tatawa kunak. Saan asyak ti pagpungtutom si ka Edgar? Kasano nga rin asumlak ti angin? No ilakip mo ti lidaw ken tawa alaman? Apay asyak ti saludsudom Choice mo ti agsigarilyo. Isu nga ala aguma ka iti angot na. Para makita man no saan aday tati pakaalaam iti sakit mo. Umay ka man pa, Janet anak ko. Apay ka din nanang. Adalang ti ipakitakan ka. Anya day ta nanang. Kita man, naurnong ti rongrong ti sigarilyo. Ay nawaw. Apay nga adda ti kasta dita. Kat saan mo't ngagsigsigarilyo nila kay ko. Asino pa'y kumati dagdumang agsigsigarilyo ditoy. Ay na, talaga aday ta kaaruba. Pinagbalin na mo't na basuran ti arubayan tayo. Kat, basta intinag na mutlat ta Mabiit lang nanang tamangalak iti supot. Urnungan tayo ta isubli tayo iti ayanda. Marwam day ta nga Edgar. Asino ti banbanugan day ta tao nga agdalos kada kita. Naglaing nga agsigarilyo ngam di na ammo ti mangi basura. Ne, adamot ti rongrong ti sigarilyo dito'y sala. Bakit? Bayam day ta Bertolakay. Ay nawaw. An-anwam dagito'y aya. Isublik ka damari insyang inton madamdama. Anya. Nakita ni nanang itay nagdalos lakay. Jakbat impagarop a pinagbalin na abasura ante arubayan tayo. Naglokon day tang Edgar.
Ay talaga lakay. Saan mat nga rod ang makasarita na saya at tabaribar dagiti sungbat na. Kaya na siguro ti may pabarangay. Saan ang agsigsigarilyo? Ng pagdalusan da kayo, kit di ti rungrung da kita tattao. Ninanang isupi man ti kaasya nagsagsagad itay. Ada ka din nila kay mo, mariin siyang. At dati na panan na, Mare. Isumat lagayam nga awan maangot mi as sigarilyo ijabalay, mare. Ay, ustumot, Mare. Tapno makaangas tayo mo. Ayun gayam, mare. Umay ko isubli da itoy. Ha? Anya day ta nakasupot, Mare. Itad mo kanila kay mo, mare. Rung-rung ti sigarilyo na. What? Saan kami lang amaki ang angot iti sigarilyo na, mare? Da kami pa yun ti agdalos iti intinag na arungrong iti arubayan, may. Ay, talagang awan manaknakam day dya tao. No sumarunong at daman ng tirongrong, ibagam kanyak, Mare. Tanila kay ko mismo ti pagdalosak. Ay, un, mare. Makauma matan. Kasla kayat mingarudan nga ipabarangay. No siya lang ti saludsudan, Mare. Ipabarangay mo nila kay ko. Isumot lang nga awan ti denggan na asao. Baribar pa iti panagsungsungbat na. Sige, mare. Kasaritampay nila kay mo. Last chance, mare. No saan pa'y ngagbaliw, da kamin ti mangipabarangay kankwana. Ne, apa nga ada tilong-long ti sigarilyo iti silit ko insang? Insubli ti karuba ta. Inbalang mo iti arubayan ta. Ay nawaw, anwak na kitoy. No di mo amo ti pagbasuraam, tilmo ng latan. Ay sus, no apay pala nga insublim di ti silit ko Anya nga ron ti kayat mo? Da kami ti agdalos iti rugit mo, Jesus. Naimbag kumamat no nairanod kami iti day ta abisyom ngam saan mat. Apay ayang nga iso ka na ka ti panagsigsigarilyo. Wan ata mairamraman kami iti day ta abisyom. Sa maysa, no ibasuram kumamot iti nasaya at day tarugit mo, saan aday ta itinag mulatan di tatawa? Apay, di ka mabain asabali at tao ti agdalos? Asino nga minti nang ibaga adalusan da, di da baybay arkit di. Ay na, maminsan pa Edgar. At dalaang ti agreklamo ak aruba talaga ang makaraman ka kanyak kunakmanan. Di talaing gayam, besek. Talaga sumakit ti ulok iti kasta pa nagsungsungbat mo, Edgar. Ay di mo urayan asyak ti mangi pabarangay kan ka. No adda maurnong arungrong ti sigarilyo iti arubayan tayo, saan yo adaldalusan, nanang? Ay nawaw. No saan ko adalusan, dinagrugit ti arubayan tayo, anak ko. Ibaon to ni mariin siyang nilakay na nga agdalos, nanang. Kasta ti kunana? Nanang. Tauray ni mariin siyang makaunget-metten kanila kay na. Di namat ngamin amaw nga ilugar ti bisyo na. Husto tan ako nam, nanang. Saan mat aparikot no kayat na ti agsigarilyo? Awan ti bibiyang tayo tabakrang namat. Ngam, irresponsableng tumat. Nagrigat pa'y akasarsarita. Maminsan pa'y kunak nga rod, nanang. Agpabarangay tayo na talaga. Anya man ang dati mo bulong si ka, Edgar? Gawin da ito Ay nawaw. Di mo ibaga nga agmamakamat. Yan tangay diyo kayat nga agsigarilyo, akta ko na yo anaangot. Agmumaklatan No kasta? Saan ka nga agsigarilyo? Saanin? Padasak mamit sa bali abisyo. Naimbagti mo awan ti maangot. Kitaam lang Amangan no addaman ti agreklamo. San ka nga ludin nga agsigarilyo? Aglik na mo da pailaeng. Ay nawaw miteg. Narigat mo't mairamraman dagiti inosente akaaruba kadagiti bisyom. Ay nawaw, saan kumit idang anwen Ay, siyak tupay nga asawa maumakon. Dagitin tupay laki di sa bali a tao. Diyo iba ka nga aglaman pa nagmumakit isyo manin. No agbisyo, amon dagiti responsibilidad. Ay, asis- Makarik na kamot Nakababain ti kasta makaperwisyo ka iti padam a tao.
Awanan ti mahangot ko sigarilyo, Janet, bakit? Uray siya nga Rodberto lakay. Itaman ba eh. Kaya nakita ka nga ni Edgar dita balay da. Nakaamiris siguro matan no binagbagaan ni Mariin siyang. Ay na, sapay la ko nga bakit. Tapos saan tayo agparikot? Wan nga rod lakay. Mabalin matlangan amaluktan ti tawa tapno makastrik mati presko nga angin. Pudno launay bakit. Narigat nga ta, nung nakarikap ka na ayon titawa. Nakapudpudot launay. Agyaman kami launay amariin siyang. Awan matan ti maangot mi a sigarilyo. Wan ta saan nga agsigsigarilyo nila kay kumare. Ay nawaw. Di mayat mare. Awanan ti pagparikutan tayo. Wan ngam sa bali manan ti pagparparikutak. Ha? Anya kuma. Katawan matan ti besyo nila kay mo. Insardeng na nga agpaiso ti panagsigarilyo na mare. Kamain sukat na matmanan ti panagmumana. Anya? Kita kat nangyawid pa iti bulong mare. Nagmula iti gawad di ta paraangan mi. Ay, una yan nila kay mo, mare. Bisyo nan samat amin na naklasin ti bisyo. Ay, di man karod maumuma mare. Iso asaan kami nga agkakaid da. Tadyak maanusan mare. Ay, matayak lakit di adagos no kastoy laang. Puuna yan tamatay, mariin siya. Mangitulod ka man iti danom dita, Janet anak ko. An-anom ti danom ay nanang. Pagtalos ko iti mumaga into Prada iti arubayan tayo. Anya ti kunang nanang? Di mo ka di makita dahi mumaga into Prada iti arubayan. Ay nawaw. Sigurado ani pare Edgar dayta. Nadakamat kanyak ni mariin siyang amuma ti bisyo na itan. Hay, makauman. Mabit lang nanang. Takasaritak ni mariin siyang. Di mong dalusan dayta. Tani pare Edgar ti umay agdalos. Iso ti banugan tayo nga agdalos iti tuprana. Idi, angot ken rongrong ti sigarilyo ti parikot tayo. Ita, mumamatan. Ay, dawaw! Apa ka isang pakit? Kalahat mo kabil ka nga! Agreeing ka man dita? Kita nga nag-imas di tulog ko! Agreeing ka tamapan mo dalusan di into pram amuma iti arubayan ti karuba. Ay, dawaw! Maugasan to ka din, agtudo bakit? Ay no, siya kung ti mababain iti kastangar aramidem ha. Ayo, sensitibo kay launay, met. Awanan ti adu asao. Tumakdar ka rita tadalusam itamot lang. Di ka mabain? Di ka mabain asa bali at tao ti agdaldalos iti rugit mo? Nagado a plastik dita. No di mo amo ti pangibasura ang tilmo namlatan. Mabitlayan garod, met, bakit? Kalili ang kupelayan te. Agawaam ko nak na eh. Wan no? Kaya't mo asyak ti mangigoyod kan ka idayan da kumare. Janet, bakit? Anya dar aramidan ni Edgar itarubahan tayo. Madama ti panagdalos na iti intop-topra na amo malakay. Anya? Naimpag ko naman, tanakita ni nanang. Apa ya? Agmumumamatang latang Edgar, bakit? Katuan mat. Ay, nawaw. Bisyo lang sama amin ang klase ti bisyo. Ay, naku nampay lakay. Mapankanto iti barangay hall inton madamdama. I-report mo ka ni Kapitan Tikastoy ang mapaspasamak. Marwam day tatao. Un, bakit? Dumagasa ka dyan barangay hulinton matandama. Alaan pa ito'y cellphone ko. Taipakitam ka ni Kapitan ti ebidensya tayo. Dinalusam ka di anasaya at tay mo masika Edgar. Nalpasin! Apay akas ta dito no ti boses mo. Agrek-reklamo ka? Kit no makapabannog met agdalos! Asay no nga man tinangibaga basta ito pramlatan iti tawa, aha? Ay no, dinudugyot ti aramid mo. Kit pudno met anagligat agdalos! Ulay la sumbakit ti siyakit ko, nepo. Ay di ure man numatukol day ta sikat mo ti kadadalos mo. Tapno agnakam ka. Dalabi sa kamit, bakit? Isungalod ang nagsukatak iti bisyo. Tapno sa anak asilmunan. Sinilmunan naklat tami at gayam. Wan gayam, agsagana ka.
Isaganam dagiti badong. Ha? Ay nawaw, itian niya kumaaga po. Imawag ni Kapitan Itay. At dati nang report kan kay barangay hall. Alam latan dagiti badom. Tano saan mo mabayaran ti multam, paibalod kalatan. Ay, saan bakit? Jakat ti mabalog. Nangagmumot siguro dya imbagan ni Kapitan anya, Edgar. Kastangalo din bakit? Panawan na ti barangay hall? Ado pa'y tinaskan nga ramidak. Ado ti trabaho nga guruuray. Kasala sa anak mit nga asawa, ito kastangal alamidem, insang bakit? Ay, di ka man nagsawa ti kasta. Kasano? Kasala saan kamit a concern? Tapno ibagak, idi pa'y abalbalakadan ka. Gamanyat inararamid mo, ah? Ayo. Nabisyo ka, ngam di mo matamo ti responsibilidad mo. Makaperwisyo ka pa iti kaaruba. Anya nga ita, impabarangay da kakit nga rod. Respeto nga min, Edgar! Respeto ti kasapulan! Ay, nawaw! Agbalin tayo a responsable tapno saan tayo ang makapirwisyo itipada tayo a tao. Respeto ti kasapulan tapno nasaya at tiintay panagkakadwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.